teman-teman. Wow, beneran berlumpur teman-teman. Oke, kita kumpulin ya. Wow, di sini sudah ada tempatnya teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Wow, mobil towing sepertinya. Wow, ayo kita kumpulkan teman-teman. Widih, keren. Wow, wih, keren teman-teman. Widih, wow, kita kumpulkan teman-teman. Wah, nanti kita bersihkan ya. Wow, ini unik sekali. Wadidaw. Wow, bego eskavator sepertinya. Widih, gokil. Oke, kita kumpulkan ya. Wow, lihat ini teman-teman. Widih, keren. Wow, sangat gokil teman-teman. Wow, keren sekali ini. Wow, zebra ini sepertinya. Motor kos sepertinya. Slender sepertinya. Wow, ini yang terakhir. Lihat teman-teman, mainannya sudah kita lihat teman-teman. Widih, mainan berlumpurnya sudah kita kumpulin. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih teman-teman. Kita bersihkan mainan berlumpur. Wow, kotor berlumpur teman-teman. Wadidaw, ada truk sampah. Wow, keren teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Wow, ada tank baja. Wih, gokil. Wow, kotor berlumpur. Widih, di sini ada helikopter merah. Wow, keren. Ini besar sekali. Wehehe, di sini ada AK-47. Wow, sangat gokil. Sanji yang ini. Wehehe, di sini ada zebra. Baiknya tidak dijadikan hewan peliharaan di rumah. Alasan pertama, mereka Sangat kotor. Mari kita bersihkan biar tahu ini mainan apa. Wow, ada mobil off-road. Widih, gokil. Yang ini. Widih, ada motor cross. Wow, sangat keren. Yang ini sangat kotor teman-teman. Ada slender.
Widih, gokil. Yang ini apa, teman-teman? Widih, wadidaw, di sini ada bus Tayo. Wow, sangat besar. Wow, didaw, di sini ada palutor. Oh, honey, you have no idea what is possible. Widih, gokil. Wah, wah, wow, yang ini besar. Wow, ada mobil balap. Sangat keren. Mobil molen. Sudah habis ya teman-teman. Wow, sudah bersih. Jangan lupa like and subscribe ya teman-teman. Wadidaw.